Peb muab nkawj na, peb muab nkawj puag saum tsob ntoo uas siab siab yag yag saud. Siab cuag no tes, siab cuag no tes peb puas yog nce tau thiab. Peb caij tsheb tuaj tso nrad, tsheb tuaj tso nrad. Tus npawg lub tsev nyob tim no. Ntawm no yog Hmoob nyob Thaib Nkuaj na. Ub, roob pob tsuas zoo nkauj kawg. Roob pob tsuas xwb. Tsev no yog tais tais. Lub ntawm no yog Nyab Laj lub, ho tus npawg lub nyob me sab tod. Cov no yog hu ua tseg no na. Cov ib tsob ib tsob ntsuab ntsuab ua ib kab ib kab no. Cov no Hmoob Thaib Nkuaj cog ntau kawg. Yuav de cov no coj los ua rhaub dej haus na. Ub, nyob siab luaj. Ob, tsob ko tsis yog me, tsob ntoo ko na. Puag pas tag. Ib xuab na. Kwv, kwv Meej, kwv Meej, kuv pab lawm. Peb nce tsis tau ces peb mus ua ob tug ntaiv na. Ua ob tug ntaiv xyoob peb nce tuaj mus. Txawm tsis ti puag saum ub los ti txog ib nta na. Yog peb coob npaum no no, peb muab txuas kuj tau tiag, txuas peb siv yog ob peb leeg tsa na. Tus no mas txawj nce ntoo kawg. Ub, koj kuj ua tau tiag. Ua li xwb tiag, txhob luag kiag. Ua tiag tiag ntag. Ua tiag tiag, ua kiag qhov tag nrho zog, niam txiv muab mis noj na, tag nrho koj zog no mis yuav txog ib suab. Yuav txog hlob. Lub toob kas nyob puag saum, puag saum ub puag saum, yuav tsaus ntuj thiab thaij tsis tshua pom tseeb. Sib zog mas twb txog nrab na. Koj tseem yuav pas dab tsi thiab na? Ces peb mam cev pas tuaj na. Kub yog nce li koj xwb ces tsis nce kuv tau tag zog thiab. Kuv saib mas peb pom xeeb tuaj txog no ua kuj tau tiag. Kuv lam cav lawm kuv lub plab luaj ib yam nej cov kuv ua tau tiag hlob Xuaj tiag. Kwv Meej, ntawm no tsis muaj tej tus ntoo yom? Cov ntoo ib yam li peb muab pav, peb muab txiav ob tug ntoo tej peb pav ib theem ntaiv ib theem ntaiv, pav txog ntawm koj na, txog ntawm koj tej mas laus koj saud mas, pav txog ntawm ib nrab koj mas yus mus nce koj saud mas tau na. Pav xyoob. Txab pas tas mas yus tau hlawv xwb. Tsis ruaj na. Lub toob kas nyob no na. Nyob kiag saum tus khib me saud. Yuav tsaus ntuj lawm. Kuv me, ntxeev sab roob nrog tej no ib kiag hav zoov laug los yog tsis yog na? Hav nqeeb nraum koj na yom. Nej yog pob kws tid siav los? Cov thaum peb tso los siav los? Nej tuaj tsi no, npawg? Peb tuaj yuav hlawv nkaj no na. Sab laj na, sib sab laj yuav hlawv nkaj os. Saib lub niag dub dub ho. Thaum peb nyob nram nroog tus tij laug no tias tij laug tuaj tij laug muaj peev xwm hlawv na. Cia siab rau tij laug no xwb tiag. Kuv saib mas tom tas tus tij laug no twb nce yuav luag txog na, nce txog ntawm qhov no tshuav kiag qho me xwb cas tseem rov qab nqis los thiab. Hlob, kuv xav koj nce tiag. Koj nce mus, koj nce, peb nyob no peb mam mus nrhiav pas koj nce nto na. Hlob, yog li tias koj nce mus nyob ntawm tos ib chim tsaus ntuj tso, nyob ntawm qhov niam no na. Nyob ntawm qhov niam xyoob tis no koj nyob no koj nplaum no ib chim tsaus ntuj tso peb mam nqa pas tuaj tiag. Qhov no tseem nyom xwb, no peb cov npua thiaj ntshai xwb. Lawv cov lawv noj noj nkaj kam mas lawv tsis ntshai. Cov niag tshuaj rhaub dej haus no yog nej li los yog leej twg li na kwv Meej? Nyab Laj li los? Yim li yom. Lub caij no tsis muaj kab ziam na npawg na. Lub caij no lub caij muaj kab ziam los? Tsis yog na, lub caij no tsis yog tsis muaj. Lub caij no kab ziam tuag tag os. Tuag tag. Rov qab txog lub caij uas ncaws ncaws txawm txawm nplej thiaj muaj na. Lub caij no nplej twb tab tom hlais ne. Tuag tag lub caij no. Lub caij yus txawm txawm nplej laij laij teb thiaj muaj, thiaj ntsib ntsib maum kab ziam. Mus nrhiav ib rab pas xyoob ko. Nqa ib txoj hlua nyuj, nqa txoj hlua nyuj ib ntsis los khi rab pas dov rub nce. Nqa ib lub npoj tais thiab yom. Ib txoj hlua nyuj ntev Es Txhoos, koj kuj dim nce ua. Koj đoán khả năng koj nce tau. Hay là có cần buộc cao su vào đây không? Cao su có được không nhỉ? Hả? Muab hlo ywv khi txhais ko taw nplaum na. Hlua yam ywv los yog muab hlua yam ywv pav yus ob txhais tes na. Lub ho luaj tav vas tiag yog loj dua. Cov koj pw thiab. Ua twj ywm ces ib pliag ces koj nqa rab xeev koj rau peb tsom teeb tua thiab. Ib rab koj được một bát loa kia đấy. Xeev koj yog phov tsi. Xeev koj tua tua puas tuag? Không, tí kiểu gì như con này chắc nó cũng đậu đấy. Hả? Pw cov ntsis no tej yog ib ywm mus zaum cov vos hauv tos. Ib ntsis peb nyob sab tid peb so los pw twg ces dub peb mas tuaj. Tab xoo koj ne ib lub oov, ib lub oov xwb, ob lub oov ne. Nej teb chaws no kuj zoo nyob kawg. Bán súng cồn này mình phải ngồi đây trực cơ, xong là nó về nó đậu lúc nào là mình bán luôn. Kev ntawm ib thaj tsam no nej, kev ntawm ib thaj tsam nej ib yim Hmoob xwb los kwv Meej? Es koj yog tais los Nyab Laj na, yim los Nyab Laj? Yim. Nej ib yim Hmoob nyob xyaw nrog uas Suav no xwb, puas muaj sib cav sib ceg ho thiab? Kuj sib nyiam, kuj sib nyiam yom. Tab sis mas yog yus ib yim Hmoob nyob xwb mas nyob kho siab kawg tiag. Ces lawv paub paub nws cov lus Hmoob thiab yom? Lawv kuj tsis paub li thiab. Tsis paub lus Hmoob thiab. Paub ces tsawg cov noj mov thiab haus cawv thiab ces lawv paub tiag.